Hallelujah, hallelujah, Jesus. Glory, glory, hallelujah, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Batswailaw sa ulang kami inga. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Si CEO Lima, hallelujah. E Popo Ailo Fatsa Fatsa, hallelujah. Sepae, hallelujah. Let us sing it again, hallelujah. Praise you, Lord. Abatswailaw miingay letsua, yes, Lord. Silvailo watsuala na yafi yafi, hallelujah. Amen, hallelujah, Jesus. Oh, no.
tula ia i le mamalo le atua le nei tula. Whisper something to God. Musu atu sau tatalo i le atua o lau whaafetai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Praise you, God. Whaafetai ang ang paia. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Glory, hallelujah, Jesus. Yes, Lord, hallelujah.
Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Praise you, God. As we declare and we said that sili lava oil amen. So many of us, we say this, but we don't believe it. But as we are standing tonight, amen, as you declare, amen. Praise God. I mean, that's the only reason why we have faith in God, is because He is so mighty. We don't always know what God is up to. And, you know, I feel in my heart, as we are standing in the presence of God, there is only one thing that God wants from each and every one of us. Because we live in the world where we are so busy, we are so distracted. Amen. As we sing it. Amen. So we sing this song, let it be from your heart. It is your desire. Amen. It is your testimony to say, Lord, this is my desire to serve you, to glorify your name, to honor you, to maulo netangata, o te now ya o vivi atu ya te oe. Let the song bless God forever. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise God. Hallelujah, Lord. Praise God. Thank you, Holy Spirit. As you sing it tonight, own it. Amen. Let it be from your heart directly to God. Amen. I worship you. Praise you, Lord. All I have within me. I give you praise. I give you praise. All that I adore. All that I adore. It's in you. It's in you. Let's sing that again. Hallelujah. All I have within me. All I have within me. I give you praise. I give you praise. All that I adore. All that I adore. It's in you. It's in you. Yes, Lord. Hallelujah.
hallelujah. Mas é passe evi ele tuola ne yafi. Praise God, hallelujah, hallelujah, Jesus. Glory, glory, hallelujah. Praise God, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus, hallelujah, hallelujah, Lord. Praise you, God. Glory, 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 hallelujah. Hallelujah, Jesus. Afai te tali tono le atuolo o tatou au na yo ia lava le alofa fai mai amene. Amen. Amen. You believe that the God that we serve is a God of love. Amen. Hallelujah. Amen. Praise you, God. Hallelujah, Lord. Lord, we thank you, Lord. Mato fa'afetaya oelenea fiafi. We have worshiped you, Father God. Fa'afetaya nganga paia ilo fa'amanuia yo mato loto lenea fiafi. God, just stir my heart tonight and just reminded me that there is nothing more powerful than remembering that He is God of love. Amen. Elai lava se me siliatu ilo lo tatou manatua o le atua lo tatou au na yo le atua le alofa lava ia. So whatever it is that you are facing in this life, love covers it all. Amen. That's right. Fa'asilisili te oe le alofa. Praise God. Hallelujah. As you're standing with me, we're going to close our worship. Ai toe so'a tuai malesi pardo le tatou sauninga le nea fiafi. But, you know, before we close our worship, everybody say love. Love. Everybody say alofa. Alofa. Amen. It is enough for you to take home tonight. Amen. Ya e manatua le alofa, because as we were worshiping, you know, God knows what you are going through. Amen. Aole alofa. Famai ya e manatua le alofa. And the battle that you are fighting, you know, through right now in the beginning of the year, fa'asi sili lava ya te oele alofa. Ona e loa lea. Olo fa'asi sili ya te oele atua. Amen. Praise God. Heavenly Father, we honor you and we love you so much. Thank you for tonight. Thank you for the peace that we have. Lord, we just ask, Lord, that you bless every heart that is in this house. And what it is that they're going through, Lord. My prayer is that you bless their hearts, Father God. So for them to be firm, for them to know that amen. For them to believe, God, you haven't forgotten them, or God, you remember us. Amen. Hallelujah, Jesus. Thank you, God, for the strength that we have, for we have declared it before, we will declare it again, that, Lord, the joy of you will give us strength. Amen. The joy of the Lord is our strength. We have received it, Father God. Thank you, Jesus, for your blood, for it has covered each and every one of us. Whoever is viewing this live online, and everyone says, Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okay, we'll sing one fast song. Praise God. Siva Mayai, go say hi. Say hi, hallelujah. Sila
Ave sa tau langa siva i le atua le fiafi. Ave la wi inga i le atua le po. Ese. Ese siva mai tātou le po. Hip, hip. Ia oe le tua. Fai umalosi. Ese. Io e le tua, e te tawi a te oe le vinga. Ave se pace via le tua nei po. A tele ai se vinga le tua nei a fiapi. Lala mai le mamalu le tua nei a fiafi. Ia faftai atu tatou au. Lala mai lo no fo nei po. Mai fa lata mai lu mai il tatou. Fono tatalo. Mai se popo mo le tātou worship team le ia fiafi. E tātou te le i anga i atu tātou fonta talo le ia fiafi. Leo le a tātou wo mai leisi wa inga tā ua o tātou maftanga le po. O tātou whalolongo le ia fionga le tua. E taita inga ai tātou maftanga. Le neiva yaso ia mai se foi o nei fiafi o tatou waulia mai le lofo le li ave se popo mo le anga le lei mai o le atua mo tatou le nei yaso. Amen. Ile upo al fai salamo fai mai e lata mai e ova ya ilato uma o e vala a watu ya te ia o lo susu mai ma lo tala au mai le nei fiafi. Wa lata mai le atua ia te oe maa. O lo wha mawina le afionga le atua. O le tangata le sili o na lata ia i ova. O le tangata e vala au atu ia te ia. O le tangata e vala au atu i lona suafa. O le tangata e sa ili atu i lona mamalu. O le tangata e fia e nofo i le pa ia o le atua. O le tangata le nae lata mai ia i ova. Say amen. Praise the Lord. Le nama la ina o tato iai le amatanga o nei tausanga. Tele i o mea o angai mai e le o mawhaina i loa atu o tato mata whaletino. Ai mawhai o no tato i loa atu whaleanganga. Pe a whai o tato o tangata whaatu atua. O tato o tangata talitonu. O tato o tangata e muli atu i le atua. Say amen. Le anga le upu lea a Yesu Keriso na whai atu ia Simona Peteru. Ua sausa tani e lulu ia te autou e pei o le saito. Amen. Alleluia.
O le tātou iai fo i tausanga le nei. E mata utia le angai mai o le anganga o le nei lalolangi ia te i tātou. Aleluia. Ai a whai tātou te lata iai Jehova. E mata utia le sau foi o le anganga pa ia e wha ofu. Ma wha la e ia te oi lona mamalu. Au tātou fo lau le nei tausanga. Say amen. E o mai le luluina ia te oi. E o mai le tofo ina ia te tātou. Amen. E le teime o mai le onge i o tātou ainga. E a whiatu le whanua no i lo ainga. Ai a tā pena i tātou whaleanganga. Whawheo tā pena i tātou. Ia tātou wala au atu ia Jehova i whaatonga. Tatalu, o lenga, pese i whawhetai, o lau vi inga, o lau taulanga i le atua. E mawhai ai ona whesoa soani mai le atua ia te i tātou. Amene. Aleluia. Ile luka lom tau pe suma le valu. O le fetalai ngā lea Yesu na ia fetalai atua i whata oto i lona au so. Mai lato umo e na whalongolongo mai a te ia. Ina ia tatalo so o e tatau ai aua le whawaiwai. Ai whai tau whaperitania e mua mai a man must pray. Ai te loa. Ina ua au mai o tamalo loa e taunta talu. Leanga o tamalo loa i la tau osi taulanga. O tamao i la tau osi taulanga i totonu o ainga. O tamao osi taulanga i totonu o ekalesia. Amene. Ina ia tatalo so e tatau ai aua le faa vai. Say amen. Say hallelujah. E mana o mia e ta ua le tatalo so e tatau ai sea. Ina ia lata mai Jehova ia te tatou. Amene. Hallelujah. Ina ia aua ni whaataua soina manatu. Aua ni whaataua soina o tatou langona e le atua o le nei lalolangi. Langa iei le atua o le lalolangi le nei. O le atua o le lalolangi le nei o satani. O nganga leanga. E sauea e whaatau waso i tātou i mea uma o lo fina ngalo i le atua mo oe malu a inga. Amene. Aleluia. E whai mai le tala le tuspa ia o i lātou uma o lo saule ti Apollo e whaatau waso o i lātou o e le talitonu. Amene. O i lātou uma o e le talitonu. Ina ia pupula atu o lātou mata i le malamalama. Le malamalama o le mamalo Yesu Keriso. Vi ia le atua. Ua tusa o ia male atua. Say amen. O le ngaluenga la na le anganga o le langi nei sau e whaatau waso i tātou i mea o le langi. I mea o le finangalo o le atua mo oe malo a inga. Say praise the Lord. Ai mana o mia tātou tamā. O tātou o osi taulanga. O tātou o tangata wā ai. O tātou o tangata tatalu. O tātou o tangata e tutu mo le saunga le mu o tātou ainga. O tātou o osi taulanga. Amene. A tatalo le tamā e tatalo le ainga. Mi ia le atua. A tatalo le whaife au e tatalo le kalesia. Say amene. Ai mana o mia lo tātou tatalo e tatau ai. Ai aua lo tātou whaavai. Ie mauti noa la le fiafil nei so staimi tātou te wala au atua i le tua. E lata mai o ia ia te i tātou. Amene. O tātou iai aso i ngata ai. O tātou iai i aso wa walo ia mai le tuspa ia o mai ia aso whainga tā. Amene. A te lon me pito sili na whanua noa ai au na le atua. Langa wa iai leisi
tala foi leu masani il fa longo tatou le anga meu wa umo na valo ia mai el tuspa ia e ono tutupu. Amen. Matau au ina fa tau wa soina o tatou mata fa le nganga. Hallelujah. Amen. A fai wa umo na fai le fa ai unga le tua yaso toma makumuru. A ole ai o inga le al tangata o Abraham i le tua. Le atuai. A fai e iai se tangata mi o tonu i to tonu le nu. E te faola ina e le nu. Mai le tala le tua o te faola ina. Amene. O le anganga lofa o tangata o lo tatalo mo lona ainga. O le anganga lofa o tama o lo tatalo mo lona nu. Vi ia le tua. Amene. Ina ia aua nei whātau soina manatu. O i la tau o le talitonu e le tua o le nei lalangi. Ina nei pupula atu ia te i la tau le mala malama o le tala le lei. I le mamalu o keriso. O atusa o ia male atua. Amene. Vi ia le atua. Nisi tangata le taimini nei o mea na talitonu ai wa le toi talitonu ai. Amene. O le mea se seu a vea ma mea sao. A o le mea moni ma le mea mi o tonu a vea ma mea se sei. Amene aisea. Le anga leu a sau le atua o le neila lo langi e whātau a soina. O tātou mata whale nganga. Say amen. Hallelujah. A o upu ia le apostolo lo nā tali i whale nganga o Timoteu. Mai ia e i loa e oe Timoteo le nei mea. O na aso e ngata ai e o mai e yaso whai ngata. Leo tātou e yaso whai ngata. Leo o tātou e yaso e ngata ai. O leo o tātou e yaso whai meltala tuspa ia. O aso amuli. Amene. Awai a vea ai tangata mai alo lofa i la tau ia i la tau. O tangata sa whapena ona alo lofa i le atua o mai sa moe whamaoni i le atua e leise meo le fina ngalo le atua e le matau tia o le latou tautua mo latou ngalue ai ale taimi le nei. Amene. E su e fo ai lava tātou ia tātou oi ia te oi o a mai le lua mafutanga ma le atua. Amene. E o mai ai o na aso whai ngata, e a vea ai tangata me alo lofa i la tau ia i la tau, o e mana na o i tupe, o e lotovi, o e wha maua lunga, o e upu leanga, o kasi te leo le lisi. Say amen. Hallelujah. O le vai aso tatalu. O le vai aso tātou te o mai ai, tātou te vala au atu i le atua. Ina ia whesoso ni mai le atua i a tei tātou. Le anga i leo le malosi, e leo le fita, e leo le poto, po le ata mai o le tangata. A o le mana o le atua tātou te mana o mia. Amene. Hallelujah. E mana o mia lo tātou loto maua lalo. E mana o mia lo tātou mana na o atu le fina ngalo le tua. E mana o mia le lei o tātou upu. Wa mai ia upu o lo e tautalai. O le lei au upu na te tautalai to tono o lo ainga. O le lei au upu na te tautalai lo ngaluenga. Fafo atu o lo ainga ma lo sio manga. Wa mai au upu na te tautalai. Amene. O vi i ai oe po vi i ai le tualang le fai mai oe loto vi. Oe wha maua lunga. Oe upuleanga. Amene. Oe le wha longo i matua. Panau oa mai oe. Hallelujah. Oe le wha fetai. Le si le mafuanga o tātou o mai ai. Se o tātou wha fetai atu i le tua. Amene. Se o tātou wala awatu i a te ia, whawhetai ta mā, matou au lia mai le nei tausanga i lo walofa ma lo wanga li lei. Tele me le le taun tātou whawhetai i a ta mā, o ele loto a inga. Amene.
O e a mio leanga. O e le ta ofi mana o le tino. O e fa sawa. O e le alolofa I tangata a mio le lei. O e fa lata. O e so ona fai. O e ua fa feteina. O e ua tele le mana o I me fa fia. Ai le ai se mana o I le atua. Amen. Hallelujah. O le toi wha manatu mai leo le upo le atua mo tātou. Tātou o mai le afiafi nei. O le pōle nei. O le mana onga wha pitoa tātou te mana o miona te talo ai. O tātou whanau te lavou. Mo tātou a inga. Amen. Hallelujah. Sa o wawa ai le whainu mera o le lua afe lua sulma lima. I le a ngai lunga o le. O le pule I le ola ma tangata ma li liu I wha lave whafuase. Whainga e alu e. Do your own research and you will be amazed. Ia after ia e le whaititia le numera aisea. Langa leo tato iai yaso I ngata ai. Leo tato iai yaso whaingata. Leo tato iai yaso wa. Whaatau wa soina ai e le atua o le neila lolangi. Le au whaatua tua ma le au kerisiano. Pe a tato le mataala. Pe a tato le whaafetai. Amene. Pe a tato le loto atu I le atua. Say amen. O e ua peisa I wa mi o tua. A o le mana wa I le mea wa lato te ena. Ele o le tau anga I le lotu. Amene. Ele o le tele o me fai le kalesia. A o le moni o lo loto I le atua. Ma le lua so tanga ma le atua. O le tangata le fia sila ma iai le atua. Amene. O amai o le nea fiafi. Praise the Lord. Praise the Lord. Awana I whafolinga I tātou. Let's be real. Ia moni o tātou tangata I le li. Fe mai ia e alo se lava I tangata whapena. E iai fo inisi o e ulu atu I whale. Ma ave wha tangata o taua whawhine vale lea. Wa mawhatia I angasala. O e ua tai e se ina e tuina nau ese. Hallelujah. Praise the Lord. O le whaingofia I o le upu o le atua pe a tātou whaalongu. Mausitai. Mamanino I lau whaalongu. Ia tātou alo ese I mea whapena. Amene. Ai mawhaiona e lo atu. E mawhaiona e alo ese. Pe a whai e matala o tātou mata whaleanganga. Hallelujah. Praise the Lord. Mai leo le mau masani ai tātou. Awa au nei wa o ilo manatu wa o manatu ai ate o tou o manatu I le manuia. Ai leo le malaia. O lo o fetalai mai ai ova. E foi na atu I ate o tou le unga I ai le wha moe moe. O na o tou wala au atu ai lea I ate au. E o foi o tou matatalo I ate au. O te wha longo foi I ate o tou. E sa ili mai o tou I ate au. Tau te maua foi. Pe a o tou sa ili mai ate au mau tou loto atoa. Amene. Hallelujah. Ele mawhaiona lata mai le atua. Ele mawhaiona maua e tātou le atua. Pe a tātou le tatalu. Pe a tātou le wala au atu I le atua. Pe a tātou le sa ili atu I le atua. Amene. Ai whai mai tātou te maua pe a whai tātou te wala au atu. Ma le loto a toa I a te ia. Amene. I ia le atua. Le feso yono fai po suma valu I o tauta talo I le anganga I a so uma lava. I talo talonga ma whaatonga uma. I o tau mata ala pea I le nei lava mea. Ma matua tau sisi I le whaatonga mo tangata
pa ia umalava. Ina ua o wava aile le angai lungo le pule i le ola tangata maliliu. Ma o wiloa ai le tele o mau tali sa tau mawhai whai ngā mālo nei fo i atu nuu e o lava i so tātou atu nuu pele o Samoa o pe fōlinga mai e le ai ase tali. Amene. Le alu o le fuala au whaasaina. Amene. Matulanga lava leo tātou wawa ai e vai tauma le vai taimini nei. E teiloa. Le anga e wha le anganga lo tātou taua. Amene. Vi ia le atua. E le mawhai e le tino. E le maua e le wha le tino le tali. Le anga o lo tātou taua e le wha le tino. O lo tātou taua e wha le anganga. Tātou te a wha sala vei. Tātou te wha lave lave i ngā luenga le pōu liuli. Tātou te tineia i le mana o le atua, le malama o ke riso o wha malama ina i tātou. Ngā luenga a le tino, ngā luenga a le pōu liuli. Ameni. Hallelujah. Praise the Lord. Ai o le paenga muli leo te fia a watu mo o le fiafile nei. Mai ia o tau mataala pe le nei lava mea. Ma matua tau sisi whaatonga mo tangata pa ia umalava. Amene. Praise the Lord. E mana o mia lo tatoua, tau sisi le tatalo. Tau sisi le whaatonga. Tau sisi le whaafetai. Tau sisi le tatalo mo le au pa ia umalava. Le anga o tātou o le tino e tasi i ake riso. Whaftai atu le aunga le atu o tātou mafuta le nea fiafi. Le anga o le tātou wha moe le fiafi nei, e leo se wha moe na o le alofa tu noa. O le wala au mo le tino ke riso ni a tātou tutu whatasi. Ina ia tātou wala au atu i le atua. I lea nganga ina ia fe soa ni mai a te tātou. Amene. Alleluia. E maila i o li a kopo i lima fai po suma le ono. Ia whaalia i au tau anga sala matatalo le tasi mo le tasi kango i pōpōlo tuai. Please pray for me. Please pray for my family. Tatalo mai mo au, tatalo mai mo lo ainga, tatalo mai mo la unga luenga, tatalo mai mo la ua onga, tatalo mai mo siau whanau, mana tua mai au lau tatalo. Amene. Please pray for me. Pray for one another. Hallelujah. Ina ia whamalolo ina outou. Say amen. E listei me tau wanu ali se suan vai fe au. Angai ke lotua oi malisti a kono. Amene nai la talata ane lauto lua o lau whanau. Pray for one another. Say amen. Ina ia whaamalolo ina outou. Ia whaalia ia outou anga sala. Wa ngā tele le tatalo whaatau anau. Ale tangata ami o tonu. Amen. And this is one of the prayer wa umana awa o mai tātou e le tua. O le tatalo o tangata ami o tonu. Na te talepeina mea wha lave. Na te tineia whana le fili. So se mea o lo saule, le anganga o le neila o langi e tapuni mo oe malau ainga, o le tatalo whaatau anau o le tangata ami o tonu ea, e matala ai le whaitotoa. Amene, e lata mai ai le tua ia te oi. Praise the Lord. Say amen. And I want you to remember this verse. If you want to put it down to your phone or your diary, I want you to remember this verse. O le luka e lua sumalua, aolona whai upo e tolu sulmaltasi. Pa solo le ilalo lau whai tau.
Olo yele me mana ia leo le atatu fai o le fiafi. Anga i mel tatu worship team fa mulmole. Ta pena i tatu le fiafi. Ia mol tatu fon tatalo. Tolo su matasi anga ilalo fe maile fe talainga Yesu ya Simona. Simonae fauta. Ua mana o tele satani ia te outou. Ia lulu ia te outou e pei o le saito. Aua u whaatonga mo oi. Ina ne ima vae lo whaatuatua. A o oe foi. Pe ali ua mai oi. Ona e wha ma losi ai lea i o uso. Ua whai mai oia ia te ia leli ie. Ua usa auni ta te o whaatasi ma oi le fale pui pui. A toa ma le oti. Ona whetalai atu lea o ia pe te rue. O te whai atu ia te oe. E le vivini moa i le pōnei se ia e whaafiti whaatolu. Mai e te leiloa au. O whetalai atu ai. Ia ia te ila tau. Na ou awina atu ia te outou e le aisa outou. Le aisa outou tupe. Po se ato, po se vai. Pena outou matiti wa ea i se mea tasi ua whai mai ai la tau. E lea i lava, okay? O le mele fia wha mafa mo tātou le fia fine au tātou tā pena mo tātou mana onga le neipo. A whaina ta talo Yesu mo Peteru. E mana o mia lau ta talo mo lau whanau. E mana o mia o tātou ta talo mo tupulanga talavou. Le angoi la tau ia la tau te au mai le whaa. Whaola o la ina i le lalangi nei. E ma vai atu oe tama, e ma vai atu oe tina, e ma vai atu le au whainga luenga le tua. A o whanau ia o tupulanga o tama mataine o le malo le tua. La tau te au mai a le whaola o la ina i lunga o le nei fonga ele ele. Amene. E o mai le lulu ina ia te tātou. Pei ona lulu ina o tangata o Peteru me ia whaafiti ai a Yesu. Aia, aia na tatalo Yesu mo Peteru. Ai te lole teimi na wali ua o tangata me ia whaape atu. Yesu o te leto e fo o te muli muli ia te oe. Ina ua taitai atu tangata e whaasata roina e whai mai Peteru. Aua ne i whaasata roina o au e pei o lo wali. Le anga i le tutusa au ma lo wali. Ole moli mau o le tangata wali ua. Ole moli mau o le tangata sata talo ai le li whaola. Ole mana onga na ni nea fiafi. Tātou te mana o mia on ta talo mo tātou a inga. Tupulanga talavou. So se ekalesia o le tino keriso. O whanau filifilia le atua. E mana o mia o le tātou tutu whatasi le nea fiafi. Usu mai tātou pese tā pena i tātou wala watu i le tua le nei pō. Sailia ne lava se mea e te mafuta tua i le tua le nei fiafi. Wala watu i le tua i le nganga le nei pō. Ta talo mo lau whanau. Talo mo tupulanga o le malo le tua. Ia wha malosia i la tau. Ia aua nei wha tau soina o la tau mata. Ngā luenga le leila lolangi. A ia wha pulaina mata o la tau anganga. I le mamalu. I le tala le lei o Yesu Keriso. Ia la whai la tau matangata tau. Ia whai la tau. Ma mea whai ngā luenga i le whina ngalo le tua. Ese mai ai. Paftai anganga paia. Wala watu i le tua le fiafi. Olo iai o ia i le mea nei.
Whaftai tama. Glory, glory, glory. Sauni ai tatalo mo tatou mana o e pese mai ai Yesu e. Hallelujah. Tātou te talo lea fiafi mo whanau. Whanau o le kalesia. Whaifoi o e tūl nei pō. Te talo mo lau whanau. Te talo mo tūpulanga tala vau umo Samoa. O New Zealand e maise o le larolangi atoa. Ina ia whaupenga ina i la tau le afionga le tua. Ina ia o ina le lei i la tau tupu maola. A wale fina ngalo le tua tātou te talo mai ai lea fiafi. Hallelujah. Yes. Yes. Glory, glory, glory. Hallelujah. Yes. La awa tua i le tua le nei pō. Whatonga maole atu i le tua mo tātou whanau. Tātou te le iloa le meo lo savalia i la tau. Tātou te le malamalama i meo lo whapenao na awhaina i la tau. Ngā luenga le anga le pōli uli. Ngā luenga satani. Ai manau mia o tātou wala watu i le tua mawhata i na atua tātou whanau. Hallelujah. O lātou le usi tai. O lātou fia i me whawhia o le nei larolangi. O lātou le apa i le atua. Tātou tutu whātasi le lea fiafi. Tu whapulubanga i mo tātou whanau. Tu ai whātua tua le nei pō ma wala watu i le atua. Ta mā whamangalo mai i le whanau. Mātou wala watu i ate oe le atua le lea fiafi. Wa mātou o mai whapitoa le nei pō. Mātou i loa le li e o le lumana i la tau o lou fina ngalo. I so se whata whaitaulanga le li e. I so se tama ma so se teine tala mou le tua. Mātou ta talo le lea fiafi le li e. Ngā lua e atu lou mana. Ngā lua e atu lou anganga i ate i la tau le li e. Aua nei whaatau a soina o la tau manatu mo la tau langona le li e. I le tua o le leila lo langi ta maa. Ai e whapupulaina le tua o lātou mata whalenganga. Ia lātou oli lau tala le lei. Ia lātou oli lau wala au pa ia ia te lātou. Whaftai tele ta mai le whaunga ino lo lātou wola le li ie. E le ngata o tā ino o vi inga. Ai so se wala au ina ma so se mea lofa. O so se tā leni le li ie wai wha mea lofa ina ai lātou ta maa. Mātou wala au atu ia te oe le li ie. Awane ia vesea o fofonga i lunga ia te i la tau. Mātou tutu fo i lea fiafi le tua. Tuina atu mātua i o luma le li ie. Whamanatu ia te i la tau lo la tau tiute. Malo la tau matawha i oi ta mā. Ina ia o a mātou whanau i ala o lau a fio. Ina ia mātutua i la tau le li ie whale nganga. Ma la tau usitai atu i le mea te fina ngalo i ai ta mā. Ave ia te la tau le tua le poto ma le ata mai e whawhai lele ai. O le mea lofana e au mai mo i mātou. Whaftai tele ta mā. Mātou tō tutuli mo mātou wala au atu ia te oe. Mātou whatonga le li ie mo mātou whatau anau. Whaofuina i la tau ta mai lo mamalu.
Whaafuina I lātou le tua I lau whaunga. Ina ia iai le tua lo wanga le leiso se mea iai lātou tamā. Pe soso ani a lātou whai unga mo lātou whilwhilinga whai. Anganga pa ia oe te malamalama I so se mea. Mātou wala au atu anga le lei oe anganga pa ia. Pe soso ani o lātou waiwainga. Pe soso ani o lātou tau mawhainga le li ie. Ta mai le iso lātou ato toa. Le iso lātou malamalama le li ie le me te whina ngalo iai. Au mātou tutu le nei pō le tua. Au mātou I lo I lātou. Pe mei lau tuspa ia a wae whalili wina. Loto mātua I whanau. Whapena fo I whanau I mātua. Pe a lātou walo lo whātu I ate oe ta male lea fiafi. Mātou whataina atu le li ie na ia mātou whanau e le ngato le kalesia. E maise le li ie o le tino ke riso. Tele whanau o whanoro lātou wola. Whanoro lātou soifua le li ie. E le ngata o whatamala fo I mātou I mātua. A o le whatamala o whanau. Leo mātou tutua I tamai le neia fiafi. Mo mātou wala au atu le suafa. O Yesu le ola. Mātou te whalea o ngā ina ai. Ngā luenga le pōli uli. Mātou te talepe ina ai le tua ngā luenga satani. Le mana o lo suafa Yesu Keriso. Mātou te whalea o ngā ina ai. Ta mātou tō ina le ustai o lato loto. Tō ina le tua le ngā wai I la upu. Whamalama ina le tua I o lato wanganga le liie. Le moni ma le whamaoni. O au a fionga le li wa umana e tala noa mai ai a te lato. Paftai tele ta mao se mea lofa na e au mai mo I mātou. Mātou te tausi. Mātou te toi avatu I a te oe le li. Mo mātou whaitau langa tua I a te oe. Wana oe te malamalama lo lato wola tupu tupu a e ta maa. Whamangalo le tua ni o lato whale tonu. Whamangalo le tua ni o lato se se le li e. Ui mangalo I lato uma le toto tamai mamoe. Anga le lei le tua whamanuia I whanau. Whamanuia I tupulanga tala vou. Whaupenga ina I lato tamai au penga o le taua. Ia lato tau tatala I lumo tupu. Ia lato tutu I lumo ai mawhawa ai. Lato te moli mawina le tua lo tala le lei. Mātou wala au le li e veo lato laulau whaiva. I pelu afi le tua. I whaola ina ia nganga mo oe malau whina ngalo. Ta mau mātou tutu le nei pō. Mātou te release au whamanu yanga I lunga ia tei lato. Anga le lei oe le tua ni a mātou whanau. Whamanuia, whamanuia, whamanuia. Nei lato le nei afi afi. Ai foi le tua se tala mou. Manau mia lau whamalo longa I le nganga. Manau mia lau whasaulo tonga le li ie. Oi foi se tala mou le li o lo yeise mana onga whapitoa I lono loto. Le li ie lo mātou atua. O na oe te sila fia le li ie. Me o lo savalia nei whanau tama. Anga le lei le tua whamalulu ina o lato loto. Pe soso anina le li o lato mafau fau. Ia lātou langona lo siu fufonga. Ia lātou langona le li lo ngalue mai. E ala yo lātou mātua. E ala yo lātou taitai. E ala le taitai inga oia nganga paia. Ina ia lātou sava vali male ami o tonu. Mātou moli mawina le nei pō le li e. E lata mai oe Yehova. Ia lātou oe wala awatu ia te oe. O mātou o mai ma le nganga o le oli oli tama. Mātou o mai le tua ma le fia fia le lea fiafi. Si o mātou wala au atu ia te oe le tua. O le langi le tua o le lalo langi. Le tua o lalo ifo le lalo langi. O wa oe au au lau pule tama. Pese mai ai. Tumu I lātou tamai lo tumu ato toa. Mana o loa nganga paia.
Te pese mai ai. Le ali a fio mai. Sisi atu o lima. Io e le tua. Le ali a fio mai. Io e tama. Bato fa pale ia te oe. Bato fa la e ia te oe le ia fiafi. Patumu, patumu, patumu ila totoma. Pavtai Yesu karisol bato li paola. Oh, glory, glory, glory. Glory, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. So tasil tato mana o le fiafi. Tato tutu fa tasi ai nei pomo tato vala awatu ile tua. O te vala au fa lo atu le sunga le o ia bailele. E nate taita ia I tato mana o le nei tato tutu fa tasi. Tato tatalo fa tasi. Tato whaatonga atu I le tua, mo a inga uma, le ngata foi o le nei kalesia, ia o kalesia ke visi ana uma o lo ngā lulue I le whata whaitaulanga, ma lea whata whaitaulanga, o le tovine ma le tovine, ina ia iai le nganga whamalosi, le nganga ngā lulue mo le tua mo lona whinangalu, ma whaamalosia pe I la tau I le wala au o wala uina ai I la tau. Hallelujah. Talo atu iai ma wala au atu iai le atua le nea fiafi, se tia I le atua a inga uma. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ia langona I le atua lau alanga. Ia langona I le atua lau loto. Ia langona I le atua lau leo. Ia langona I le atua le tau anau, ma lou wha tau anau, ina ia wha fofonga ina I le atua, le mana onga o lo tātou talo I ai le nea fiafi. Na e whaia a inga lo mātou atua, ina ia ati ina e ina, ma ia tupu lau ola o lau whetala inga lea le atua I le amatanga, ina ua e whaia le urua I tangata. Na e whetalai ai ina ia whanawhanau ma uruola, ma tupu tele lo mātou atua. Ina ia manui ai le lalolangi uma, manu uma, ma atunu uma lo mātou atua. Ma tumu ai le lalolangi uma, ma lofi na ngalo ina ia o mātou avatu ai, ma whaafo I le vi inga o le wha manu ma le whaafetai ia te oi. Awa o e lava o le atua foafoa o le atua na whaia mea umalava. O e o le atua o le langi ma le lalolangi. E pa ia ma sili ese e whaavavau lava lo walofo. Na e whaia fo'i a inga le atua ina ia tautua ma au auna ia te oe tusa ma lo finangalo. Ina ia savali I ala o e finangalo ai ina ia mātou savali ai ma le tonu. Wa o lau lea whetala inga I le tuse a te Salonia lo mātou atua,
E te le I whaia le tangata, e te le I whaia a inga ina ia. Whaia le ami o leanga e na e whaia ina ia ola whaapa ia ina. Ina ia whaia lo whina ngalo lo mātou ta mai. Ta mā mātou tō tūle mātou ta tālo mātou wala au ia te oe ma le loto e tasi. Si tia matu ina atu ia te oe a inga umo le ne e ka le sia. E lofa tu noa Pentekoso I manu rewa lo mātou ta mā. Ina ia toto ina ia te ila tau le loto le naunau. Le loto tele, le loto wha amalosi lo mātou atua. Ina ia auna ia te oi le nganga ma le wha amaoni. Ina ia mātou tautua ia te oi le loto mawalalu. Ia mawalunga ilo vi inga e aua lava o le tangata le atua. Aua nei tautaua, aua nei sipe lao mātou ingoa ia mawalunga le ingoa oi Jesu ke viso I mea uma mātou te whaia. Ma mea uma e whaia e a inga o le nei e ka le sia. Anga lelei oi tai po uro a inga I ta malo mātou atua. Whailoa ia te ila toa wa o oena e filifilia o ila toa tai o a inga. Ina ia tai a inga I le tonu ma le sao e te tauai e tusa ma lo lava whidangalu. Ina ia tai le ava, ina ia tai le matau ia te oi. Ina ia manuia a inga, ina ia manuia tolua, ina ia manuia whanau mai e tutupu mai ai. Awa o lau wha manuia lea lo mātou tama. E o atu le afe o tupulanga manuia mai a te oe lo mātou atu. Whailoa fo I tai o a inga lo mātou o li ie. Ina ia iloa lo lātou tai, ina ia iloa lo lātou ulua oe lea Jesu ke viso. Ina ia ava ia te oe ia so uma o le ola lo mātou tamai. Ama, talo fo I matu ina atu ia te oe. Tai o a inga tai tasi. Awane tai ia ma le loto. Pule le atua. Awane tai ia ma le whaamaualunga. Awane tai ia ma le loto whai mai o I lātou o le pule. Tama, aia tai o I lātou o le ulu e whesoa soani ina. Ina ia tai ina a inga tai tasi lo mātou atua. I le manuia wa umona e ta pena. Awana feta laila upu. A pule e sa ua e maputi ngā le nu. A pule e a mio tonu e fia ma oli tangata uma. Ia whape nā taita inga ata mao le ne kālesi. Anga le leiti nā ilo lātou ngā ruenga ilo lātou wola whautua le ali ie. Awa o ila tau o pae ma auni to tonu a inga. Awa o ila tau e wha maa fola ina le maa numi. O ila tau e whautua. O ila tau e timai. O ila tau e anga le leima whesoa soani awa o lea na e whai aile whine le atua. Ina ia whesoa soani lo mātou tau. Whamanuia I a inga tai taso e ka lesia uma I to tonu o le lalolangi a toa. Le ngata I New Zealand o Samoa le atua. Ia iai au whamanianga I a inga tai tas. Ia to tole file mua o elo mātou atua. Ia to tole alofa. Ia vea I la tau o la au na to tono le whātuanga ina ia tupu maola mapua. Ia maua lunga ai lo lava vi inga lo mātou atua. Wa ngā luenga le fili, ngā luenga le pōli uli o tomo whai e whaaleanga a inga lo mātou tama. I le suafa manu malo Jesu ke riso mātou te tutu whātasi ma whaaleanga ina. Mata lepe ngā luenga le fili. Molo tomo whai e whaaleanga a inga le ali ie. Ia whaaleanga ina ngā luenga le pōli uli le suafa manu malo Jesu ke riso. Tama, ia pupula le malama o Jesu I to tono a inga taitasi. Ina ia sulungia tuai le pongi sā o le so se mea lo mātou atua. Tama manuia a inga I manuia mai a te oi. Pei lava o na wala au o mose le atua e tusa malau pe talainga. O le aso le nei o te wala au I le langi ma le lalolangi e whai ma mori mau. Ia o tau whirifili le manuia po le malaia I le ola po le oti. Lea a ingai o tau whirifili le manuia. Ina ia manuia ai o tau ma o tau whanau o Iosua. O ia tau te au na ia ia wau malau a inga ma tau te au na atu ia te oe le tua. Ia whapea a inga umo le kalesia ma a inga umo le lalolangi. Ia au na ia te oe lo mātou atua e totas. Whawhetai tamai au whamunianga I te tono a inga. Ia maua lunga lovi inga.
Ai nā tia, mana tia le whaatawa le tangata. Manuia se mātua inga taitai, le sunga le whawhiainga ma le whaletua, o i la ua vea ma mātua o le mātua e kālesia. Ia iai manuia o lau a whio ia te i la ua. Whamanianga ma le whaunga ua ne mawai ia te i la ua. Ia iai manuia o e ta mānei māsa umai o i le whaavavau lava. Tango e ule lima o le sangata na te lua tu whaatasi le fiafi. Te talo mo le tangata na whaamanuia ia te ia malona a inga. Whai eise te talo whaamanuia. Su e lava sa ili seisi te talo e nei po. Tātou a inga le fiafi. Anga i mai sa ili seisi te talo e nei fiafi. A tātou te lei tu ua le nofoanga nei. So e tangata, so e seise te lua tō lua, ta talo mo tangata le nā. A pe ngā fui tātou worship team. Hallelujah.
Mātou whaaftaitele tamā le nei afiafi. O mātou o mai le tua le si ui o le mātou whaamoe moe le nei pō. E mātou te sia manuia le tua mai a te oe. Mātou wala au atu tamā le nei afiafi. Alo whangia le tua le mātou polo kalame le nei vai aso. Te talo tamā whaamanuia i le pōtu potonga nei. Whaamanuia i tamā matinau o mātou mafuta. Whaamanuia i lo a inga i le tala le lei, le tua o mātou wheloa i fia le nei pō. Mātou te talo le lie, whaamanuia i a inga taitasi. Whaamanuia le tua i au auna ngā lulue i so se wala awina le li. Whaaftai tele tamā le nei afiafi. Whaaftai fo i le tua i whanau o a inga le li o mātou wheloa i le nei pō. Tu mau atu ia te oe le tua le vi inga o le mātou sauni le li ie. E ao le mātou taulanga le nea fiafi mātou whaia se me sili mo oi se e whaamanuia ia te i mātou tamā. Whaaftai tele ono Yesu ala langa whaatasi whanau le tua. Amene ma amene. Ia e la tātou pese au. Ia tāpena mai lau taulanga le nea fiafi. Ia wā tātou whainga taulanga. Lalo. Se mai mole tua. Ata. Asanga lo tua oi ata. Also,
Hallelujah. Taboy. Taboy. Bibi. Hallelujah. Mātou te talo ta māse e whapaia le taulanga lau whanau. Mātou whai taulanga ia te oe le tua le nei pō. Mātou te talo ta mā. Whaftai le malosi e te whoina mai whafawina mo I mātou I le aso ma le aso. Maua I le tua nei alanga tupe mo lofi na ngalu. I le soafa mamalu o le tua le ta mā. Le tua le alo le tua le anganga sā. Tui nā tua I le tua nei pō te patonga. E o mau manuia. Tō mau atu ia te oe le tua le viinga, le whamanu, ma le whaftai le nea fiafi. O no Yesu wala tuai la mātou te talo. Ala langa whaatasi le whanau le tua. Amen. Amen. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen. Ia tātou walala mai lalo whaftai.